Короче, балалар екке бөлінді видео. Бұл арада азырақ уақыт өтіп кетті. Көп емес, 5 минуттай уақыт өтіріп қойдық. Так, 4-ші командадан, 4-ші ойынымыздан бір адам технический парашын жазылды, уақытында кіре алмаған үшін. Бары Шустрый деген баламыз кейінгі неге өтті. Өлі екі разапшыста жоқ еді, лекен, к сожалению, екі разапшы жоқ еді шөрінді, как раз. Ну, если что, мен не етіп қойдым. Анау дейді бір екі, ну, скриншот етіп қойдым. Чтобы ертең оған гәп сөз болмасын. Даз бері скриншот көрсетішім үшін, бірақ нені шығып үшім керек екен. Так что, все по-честному бізді, все по-честному. 50 секунд деген білен, хорлатыс кердің. Лил секунд деген білен ене біреу кіреді екен қысқасы. Яғы номер один дедім бұл Нигіні әне шы бала кіреді екен. Вообще Никтің бірі лекін шы бала да шын орынлар. Вот бірінші игрок міне шы бала как раз. Вот көріп тұрғаларыңыздай. Easy деген. Никнеймнің бірі. Number one nickname. Қайдан табасылар е бұндай нам никлерді балалар. Үйретіңлер біз әрке де бұндай никлерді көрсетіп. Тауышты. Гадай деген баламыз, гадай деген баламыз. Ну, пускай сидит. Наблюдение өтіп алды. Лил НАТО деген балам мәкен я бұның. Сапернигі. Бір минут қалды. Бір минутқа бұл балада кіре алмаса, технический поражение жазамыз. Потому что айтылған уақытында как темір тәртіп болуш керек та. Темір тәртіп болмаса. Ертең кейінгі турнирлерде қиналасаң да. Бір минут қалды деп жазып жібердім. Кіре алмаса технический поражение жазылады балалар уақытында кіре алмасаңдар деп жаздым. Вот наконец-то наконец-то сразу башладық. Ни за что азғантай күтіп қалдық. Тамам жақсы 1 минут 2 минуттың зәләлі. Алтыншы, бешінші команда адашмасам бұлар. Бешінші ойын, то есть команда деп қоймайық. Lil Second деген баламыз көрді. Lil Second білен хорлап хорлап сікер деген баламыз екен. Никтің бірі. Никті айтшыға тіл ажыз бір еп білен айтқанды. Бұл баланы атын сұрау алмас біз қайтша. Атын айтып шақырай бік берді леген. Шу баладан, қане бір хорлаштың көріп қаны шу баладан да екі шот шетеді екен. Кстати, бұнда нәрсе де енді тамам 10 секунд отырмады, жақсы. Исап. 10 секунд бір жерде отырмады. Бірінші шот нормальный. Такой. Қарақшылардың көзін алмасын. Тамам, бұл шотқа да разымыз десек ән болады. Тамам, кристалды нетіп тұр ғой, позиция алмастырып. Ватер десек ән болады. 10 секунд болмады бір жерде тұрғанына. Болады. Кетіреміз бұндайларды. 2 секунд. Лил секундтан көреміз енді. 2 шот болады. 2 шотты. У каждого человека по 2 шоты. Посмотрим, короче. Ой, хорош. Менімше қатты ойын болады бұл жерде. Наконец-то.
жестко ответ беріп қойды. Лил секунд деген баламыз. Наконец-то. Нормально, нормально. Енді бұл бұндай тұрыш лазеркі қойылмасын дейілген еді, кімді лазеркі алуаған деді. Аз оған біліп аламыз, кімді кәнді лазеркі. Әне шы ойында скор не болады. Потому что кімді лазеркі білім ойнап тұрыпты. А, то есть, лил секунд деген боламыз, лазеркі бар екен. Если вдруг что-то не так болса. Вот, лазеркі ғай рұқсат ең еді лекен балғар. Шыны мен чатқа жазып жіберейін да сразу. Чатқа жазып қойдым, лазеркада ойнап тұрыпты лил секунд деп, чтобы ізі ұрыш болып кетмәсі үшін сразу шыққаннан кейін группаны көреді деп ойлаймыз бұл бала. Если утып қойса, мына кім? Лил деген баламыз утып қойса, если что. Қорлап үстерді не болса, гәп болса какой-то айтылады, сразу группаны көрсе, біздер білгенімізді, что кейін переигровкама бір нәрсе етіп бере тағанымызды, чтобы түшінуші үшін. Нормальный, нормальный. Броник. Ечіп ташады, броник минус. А, я броник минус амасын, кейімде ечіпті. Я броник ешілі, я мәшіл білмеймін. Оны үшін өрім мән мен әм тұрсын. Еттіге 3 шутымыз, 6 минут уақыт бар. Ойын ақшы болып тұрды. Еттіге 4. Еттіге 4, ене бір шут шу баладан көреміз. Кейінгі шутты, лил секунд деген баладан көреміз. 10 секунд, ондай бір еде тұрылып, дыма, кристасылық ойналып тұрғы ек, яман емес. Позиция өзгертіліп тұрып дейік баладан. 8-ге 4, 2 бойы 2 шотты лилден көреміз енді. Кстати, яқшы ойнайды екен. Қаразымның баласы, алашмасам мұнашы бала. Бірінші номерді ойнап тұрған бала. Көптегі тойыз. Ойын яқшы екен, нормальный ойнап қойғатыр, такой. Скромный. Бір хыппыл, яқ, жаны көп екен. Вот, то что. Мы сказали, әне шы бала яқшы ойнап атыр. Нормальный. Бірімде телефоннан фукесі күшті мені шалу баланы. Яқшы FPS-ті ойнап тұрды, потому что тезілген яқшы болып тұрды, олаға ниспетен. Лил секунд деген олаға ниспетен. Да, да, да. Шоған айланыш керек. Отметкалар білен такой екілігім яқшы ойнап тұрды. Да. Бір хыпы, одну хыпы, одну хыпы останется. У этого чела. Ну,
командама менің жазғы ойнайтын кейінгісі. Ойынды тоқтатырмын дедім. Минус очко болады балалар онда өзі. Бізде не де жазылмаған онда лазер деп мен басқа бір ойын алса. Қанаса босын деген. Лазеркаға минус очко берілсе керек менімше. Если что, нелерге көрсетеміз, студенттік балаларымыз бар, ойынды көріп береді. Әкмәл деген жорамыз көріп беремен деген. Спорның ерлері болса, екранға қашап беремен деген. Экран тойсын. ВБ кланының, несі, Сириус деген бала десе көпшілік таниды. Altıncı komanda kaldım ölünce. Altıncı komanda time tursun diye yazıyorum. 15'e 7. Ya mına bala da lazer ki var mı ya? Oturup duran bala da lazer ki yok arkadaşlar. Burada bu bala da lazer ki yok bence. Лазерки өзімен, лазерки болған біленем ұтуатырға жоқ та бұл бала, шынан үшін ешкімге ешнәрсе үйретпейміз. Претензия болмайды, деп ойлаймын. Потому что чатта жазылыватыр, ойынды тоқтату, лазерки бар, туда сюда деген гәптер болыватыр. Лазерки болған білен ұтуатырға жоқ па ақыр бұл бала. Шот көп шот арқада. Хайышкам, бұрда атыватыр, енді бұл нәрсе вообще артық жауап кетті. Вообще болып кетті бұл нәрсе. Хайшка вообще мұман жоқ еді бұндай нәрсе. Кім молодец бұл бала, лекін граната жоқ бала деп жазып қойдым. Если что, граната да атып алып жатыр. Бұл жерде мына лил деген боламыз, лил секунд деген боламыз. Жиырма секунд уақыт қалыпты. Болды. 3 секунд, 2 секунд. Қысқасы, әмеге рахмет балалар. Хорлапскер деген баламыз кейінгі турнирге өтті деп ойлаймын. Сразу айди парол ташимыз кейінгі ойынға азыр. Так, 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 так. Чтобы много время не тратить. Сразу 236 516 ну. Сразу 516 ну. Ахмедов білән сыраж деген бұла.
Shpirov bilan so'rashgan bola. Ko'ramiz hozir. 37. 40 o'tganda amallab kirsa zo'r bo'lar edi bular. Start beraverdik 40 o'tganda. Kırmadı hiç kimali. Tamam kutamız yine. Vakti var işte şu 2 minut vakti var. Altıncı komanda benim çağırdım. Oynat oturalımız. Altıncı grup. Oyuncular da selam oldu. Düzey 7. 7 grup. То есть 8 не? 8 oyun bolış gerek adaşmasam. Ahmedov krasavçik kırdı mına birinci oyuncumuz. İkinci oyuncumuz kır almasa техническое поражение. Сразу. İkinci oyuncumuz yok. Kanda fokus fokusirmek etmedi bu ne? Bunu telefon. Все, киттик, погнали. Как раз вовремя крыл, да? Нормально. Зор, молодец. Вот он, да, как раз. Ахмедов. Сурак мала, кем не видно. А что думал, их телефон записал на манту. Так, брым что-то мус. Ну, мы когда не говорим. Коко мало, коер мало, что. İki şut şu baladan koyarız, iki şut king baladan. Muhtesem. Bir telefondan iki şut bir adamdan, iki şut bir adamdan koyarız. Bir telefonla, bir telefonda başkarı oturasın. Ballarda neti oturasın da şimdi time tur kır kır sinkır sinkır de şimdi kontrol et durasın da sen. Normalde. Так, üç şut oku etti bu balada. İlk şut buna baladan görürüm şimdi. Üç şut şu baladan Ahmedov'dan görürüm şimdi. İlk bir şut. Жесткий он был одно бы ойнап. Как пропустил? Без наушник что ли? Я без шахты валдым я. Ахмедов. Как пропустил иду. В
ой қарлығуш Ахмедов ам бош келе жағымыз молодец зор ойнап тұрды бұл балада так ене бір шот шы баланың экранынан көреміз кейін арғы екінші ойыншыға отырамыз экранға кісті 5 шаг такой ойнап қойып атыр бұйырда 5 шаг үрсе болады балалар менің чадашмасам 5 шаг үрілсе рұқсығышке рұқсат бар лекен позиция алмаштырып отметке беріліп тұрыш керек ну лекен логикаға тұр екен айтап тұрды әм отметке берілсе әм 5 шаг үрілсе такой шустойлық десаған болады әм өзіні екі шот белгі баладан көреміз да енді екі шот едік үш шот долға болып кетіп жатыр нормальный 6-ға 2 зор жақсы үш етсе болады жаны жақсы толмаған фул болып әлі бұл баланың ой как и как ұрып қойып жатыр бұл жерде мына бала күші жоқ ойнап тұрды бұл бала тым жоқ ойнайды екен бұл балада опыт вообще екен бұл баламызда да білмеймін неге басқашарақ бір никнейм кстати ана үшін нәрсе жоқ еді лекен броникті несі минус болып кеткен болса взорвать сам себя деген нәрсе бар еді нельзя взорвать себя деген нәрсе бар еді правилада өзін өзі портлатып жатыр өзін өзі портлатқыш деген нәрсе жоқ еді что броник каскі минус болса жесткий екен бұл бала лекен жесткийлыққа жесткий да лекен портлатыш болмаслығы керек еді да өзіне өзі лекен ахмедовта ене бір шот көрейік қана өмірге үш шот өзіне өзі көп әлді дейді да лекен бұл бала портлатмаса да болар еді өзін өзі ну минус шот беріледі если что не наразы болынса да портлатмаса да бұл бала ұтып қояды дегені менімше көрмей тұрған смысл нет что перегров кеткен білен потому что все ясно уже бұл жерде бір шот екі шот болғанда еді перегров кетсек болар еді бұл жерде а так шот вообще болып кетті еді тым жестко ойнап тұрды лекен бұл киімдері әм такой скромный екен бұл баланың лекен шахрух қайдан тауған бұл ойыншыны білмеймін да лекен потому что киімдері көріп тұрсыздар мумия там инферно каскі бір леднеген болғанда вообще деген ойын болар еді бұл баладан зор тдмщиктер молодец зор тдмщиктер жиналыпты мен доволенмін ойлардан вообще зор ойын болып тұрды бұл баламызда 416 ледник екен көтеріп алса болады екен ледникті бала берді өлді деп ойладым менімше уже ол адам неге түсінбей тұрмын бұл баланы коко деп қоя береміз меніңше көреді ма бұл какой то бір скромный отряд жазып қойған мына пабжида білсеңдер никта сұрақ болып қалады яғни необычный харфтер қойылса сондай болып қалған бұл балада меніңше е бірақ өзі специально үшін етіп қойыпты ой как не попал
чуть-чуть прям. Яқ-яқ бөлді дым жоске екен бұл бола, лекін тұрс. Если экран записи болса бұл бола да бірақ. Экран записи баға дым оқшамады. Өте тез болып тұрды, бұл адам олады. Бәкім 90 FPS-ті ойнар, шының есабына шықар, лекін. Дым тез ойнап тұрды. Экран записи соралады, балалар, кстати, әммәдән соралады экран записи. Наш основной нашындай соперлигіне қарағанда тезлігі күштілерден, нелерден экран запис сұралады. Переживать етпеңдер. Экран запис жоқларды. Білмеймін, перегров етамыз ма, минус васки етамыз ма, оны етамыз. Сириусқа айтып, сұрап, көрсетіп көреміз. Так что үлкен-үлкен тұрдың турнирларында ойнап жүрген балаш Сириус. Өзім көріп беремін деді. Спорт нелері болса да. Так что не переживайте. Өзбекстанның турнирларында ойнап жүрген бала бар. Хакамды кетіп береді өзі. Видеоларды. Лекін бұл бала менімше экран запис етсін етмесін полибом ұтып қойса керек деп ойлаймын, потому что дым жоқ екен бұл бала. Как сказать, что Илдар блин, Лил блин, Лилван блин, кейін Жәсур блин, шу балалар блин ойната таған бала екен да бұл. Балалар финалға, шу балалар шығыш керек екен финалға. Илдар, Лилван, Жәсур, әне шында ойынды көре білмен шу уақытында. Вообще, вообще ойын болар екен, реально. Такой нелер ам. Бүзіне яраша пиканы бар ам. Бүкін бір хетті алады. Пиканылары зор. Молодец. Ахмедов. Ахмедов. Ахмедовта опытам. Бұныкіне нисбетен сәл кәмірақ екен. Бүкін ойын яхшы, зор ойын қаланыға. Екінші ойыншы бар, екін өте екен да. Вообще дейді ғой, вообще өте дейді ғой бұл балада. Сонда екен да. Рахмат балалар, ойын үшін зор ойын болды, от души. Сразу 2 минут уақытымыз бар, ненің ташып алышқа. Айди паролды ташап алышымызға. Қайрат, сен жанчы едің? 32 ма әсің ше? 8 команда ба, өзі 7-ге келдік. Күрпаға кір бар бір, көр бар. Шахруққа яз әру сұрасы, мен жанчы мән дей. Ертан әм, ярым ертан, ярым бүгін. Бір сұра бар ауыр шында да шақырлықтан. Да күті отырмек немен да. Так, балда, короче, мен айди паролы жазуашым керек әлі. 241, 524, 8. 1, 524, 8 айди кетті. Так, пароль. 1 2 Короче, кейінгі ойыншылардан просто арықтайын, хас келеген жоты жоқ. Көреміз аз. Короче, кейінгі ойыншылардан просто арықтайын, хас келеген жоты жоқ. Хас келеген жоқ болса, значит, технический поражение. Жоқ болса, жоқ. Көреміз аз. Короче, кейінгі ойыншылардан жоты жоқ. Көреміз аз. Шахрух, мені шақырмадың деп. Нөйт отыр,
Çakırsam koşulmadı da ekran nede köresen çakırıp basıp tutpan yok okuyup tutsan sen. Telegram'a kırıp çıkıp otursan da şunun hesabına oyun sadece köpek bir de da sen senem kutu otursam şuna. Sırası ilk oyuncu koşulgandan bas var tutpan koşulgandan bas var tutpan sırasını açtı. Nazarbek dedi. Şiddetli kavallar bu. Naviyen ya da 4 adam idi. Lakin oyuncularımız yok en kızı. Oyuncularımız. 2 minut vakit kaldı startka. Bu lazımına kredi degen. Da bugün 8 kamonlu. Yaş. Наконец-то бірінші ойыншымыз кірді. Қане бұл страхтан көрген. Т.Т. Ибрагимов, кого я вижу? Я же знаю тот человека. Үкелерімізден бұл болады. Көрген болсаңлар, турнирларда қатнашып өтті бұл болады. Бастиянның. Kim degen kim o aytıydı? Mende yok mu kan duruyorum dostlar. Üç oyunda alman kaldım ilk telefondan. Karışık King'i oyunculardan Pro Stark'tayım. Has bir degen 2 metre kadar hazır Pro Stark. Pro Stark mende barakken taksi duruyordan çakır buyurum hemen. Desem yok çıkıp gitti Pro Stark. Hayırlıdır. Prostora koşulup bu akımına. Вот, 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 go. Gittik vallar. Normalde. Benimce bunlar 7. ya 8. miydi? Çıkıp çakışıyorum ki. Strach, Tatı İbrahimov, ilk oyunum Taniman, ilk oyunum zor oyunculardan. Team match, let's go. Biraz ne oldu kendinde bunların arasında. Arkadaşlarım Pro Strach ne balçoy şotlar bilen otup koyuş mümkün de boyliman. Потому что ilk oyunum oyunu bilemen. Кстати, Лазерка вапты Pro Strach. Мен айтыдым, Лазерка болмасын ойында деп. Перегровка етеміз, менімше бұлардікіні. Аз бір тел ашқанда лазер көрінгенде болды маған. Я мен итібар ете алмай қалдым ба ашқып. Лазер көрініп кеткенде болды. Аз білеміз, оны анықтаймыз. Қиын мәс. Так что лазерді анықташ. Kısaca mina şunday turşam benimce ruhsat var turulmasın de kendi full misal için 10 sekund aslen cahin yürgatı tur değilim de bu için mutlu pırtıl açma oynayıp durdu lazer kını koruyun desem почему-то прицел açıklarını görmedik. Если что, баллар yaza da hazır razı. Admin баллар var. Grup баллар yaza da hazır. Eğer раз лазерге de oynatıp olan olsa, grup keşkirip oturgan баллар var. Bir emez 4 балла oturtпыз. Экран записта. Arkada o Ибрагимов arkanda. Что-то без наушник что ли? Наушники оқшы деп балалар.
Prostrax'ı o'tiramiz. 4 ga 0 shot. Qani bir pritsa boshqan vaqtimda. Endi lekin uni ham bilib qo'ymoqda. Mushku boshqa bo'lmaydi. Sherigimlar uzoq bo'lsa mumkin. Endi konteynerning orqasida. Normalni, normalni. Правильно, to'g'ri keladi bu o'yin menimcha. Ha, to'g'ri keladi bu o'yin. Konteyner orqasida full turib turib, pozitsiya o'zgarilib turibdi. Atletkan berilib turibdi 10 sekundda birini. Zo'r, zo'r. Keladi, правильно, to'g'ri keladi, normalni o'yin. Menimcha naushnik yo'q bu balada. Ibrahimovka. Beshga bir наконец-то Ibrahimovdan bir shot ko'rdik. Naushnik bo'lganda atak bunday. Arqasidan kelib qolgandi bilmay turibdi u. Bir naushnik bor, yaxshi emas naushnik. Yaxshi eshitilmaydi naushnikinda. Shot 6 ga 2 degani uttirdim ya uttim deganimiz shans bor bu bolamizda hali. Normalni deb skromni deb o'ynab qo'ysa. Normalni 6 ga 3. Группаға кімдер жазышқа қарекет етті айтылды, өзің балалар үзірлі. Чу ойынды кейін тоқтат тұрыңа перекор етіп дейді. Тоқтат алмаймыз, экран записы тақу ақыр. Bu oyuncu turnirden narazı geldi. Tamam. Son göremez. Tamam olsun chat açıladı. Deb yazardık. Tak oyunga qaytamız. Вообще, қандай шаг. Фрилорд админ дейді. Қайсы админіміз болды, чумай. Мен бөлді көре алмай қалдық. Файтты. Бір телефонда телеграмда отырып бан, шын үшін балды етіп ар етмесілер. Если вдруг. Кому-то. Кому-то не нравится, если вдруг айка бермесілер, потому что ансатамас екен тудем турнирам өтіріш. Айта бұл тудем турнир балалар классический турнирдан қиын екен. Гораздо, гораздо классическая қарағанда турнирлар екен. Прострах бұлды шанс беру атырға йоқ Ибрагимовқа. Потому что Прострах недавно телефоннан яқын яңгеледі, таза телефонды ойнамадыр бұл 90 FPS 866 Snapdragon деп группада қысқырып отырған баламыз әнеш баламыз болады. Просто қайтты дейді бұл әнеші бала болады шы. 888 Snapdragon деп, кстати, 888 деп, 11 Tapro 888 деп отырды бұл. Ибрагимов
ақшаны жоқ болғаннан кейін просто шығып беріп жатыр мясо болып как үндетмәсілік керек емес сәл сәл үндім шығып берілсін дегенде мысалы үшін до конца шығып до конца атыш деген емес та сәл сәл тактика білән яшырынып ойналса болады балалар шындай клубын шығып отырсаңдар ондан қызық ойнан болмай қалады сәл сәл тактика білән такой жасырынып скромный ойнатсаңдар болады самый главный бір жерде тұрып қалмаслық керек қалас там контейнердің арқасында жашаш керек яғни отырыш керек деген емес та азмаз тактика білән жасырынып жаның аз болса қашып ұзағырақтан айланып келіп толдырып ойналса да болады пуш етіш керек шөрінді сразу вот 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 изи отырып алып сөйлеші аңсады білемін балалар сөкмейсіздер если что ішлеріңізден болса да сөкмеңдер просто сұрақтан бір екі шот көреміз енді шөрінді әркім екі шот екі шот видеонесімнен алып тұр едім уже чалка ішіп кетті екінші телефонға қараймын деп чалка ішіп кетті ай ұқын келді ғой пабжи құрғай дейді ғой пабжи құрғай нормальный тело тело берді кішкене жасаған болады пуш етті да хата пуш етті лекін деп ойламаймын просто бірақ лекін иә хата пуш етті дегенде қандай мағынада пуш етіш керек еді лекін сәл басқашарақ бар басқашарақ шығыш керек неге ене бар ма екен иә болды ма екен мен шоттан шәлке ішіп кеттім то ибрагимов 9-ға 14 кстати шанс бар бұл балада лекін қиын потому что 45 секунд уақыт қалды просто рахым шығып бергісі жоқ ой как ана шоттағанда зор еді бірақ ибрагимов шоттағанда лекін зор еді екірме бес секунд алты шот қиын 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 басында кстати лазерка деп едім менімше жоқ ұқсайды лазерка просто бірақ болғанда уже жазылар еді балалар жазар еді уже лазеркасы бар сразу ойында минус очко деп группадан телеграмнан телеграм группа білән телеграм группа білән проверка етіп отырыппыз рахмат просто бірақ тәбіркілейміз кейінгі турға өтті деп ойлаймын все больше сразу ене лобби қачағымыз шығар менімше потому что 43 секунд просто бірақ үлкен қойып тұр экран запись таман ютубқа контент шығып жатыр балалар так что айыпқа бермейсіздер сразу жазамыз айди парольді 246 545 дейді бес пароль 12 шахрухты чакырабыз кенеде Диар Усманов дегенді чакырабыз ошо балалар телеграмга ютубка ушундай монтаждуу видеолор иштеп жатыр бул балдарыбыз экран записьте карашып жардамдашып рахмат от души балдар мына ушундайда жардамдашып отурган балдарга сухраб шахрух кенеде бир баламыз бар эди бул баланы мен эки номер атып койдум бухаранын ма бир жердин баласы бар эди кенеде бир бала
Так, все, админлар шу ерде уже. Ярдамлашаман деген. Даже бір қызам бар еді, башында бір қызам бар еді, админ. О қызам, білмеймін, соңында беріп қойдық ма, жоқ болып кетті о қызымыз. Так, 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 так. Адашмасам, ақырғы ойыншылар қалды. Асардар аға мен жазып қойдым да, группадан шығып кетмесін да. Сіздіңке ертең екен деп. Спам екен ергеш жазылған болмайды екен бұл әкемізге. Короче, хата деп тұрды оны. Хата деп тұрды? Как е? 246 545 5 пароль. Пароль. Үзір балалар, естілік шыту, айжи паролі қатырақта шығарып ба? 246, 545. 545, да, айжи дұры пароль қата болып кетіпті берді. Паролдың, то есть, бір несі жазылмай қапты. Вот, кстати, сразу кірді балалар, малады, ескеттік көл. 47 минут, жүрегім нетіп барадыр менің бұл гигабайтларға, білмеймін, дас бере аламыз ма? Яқын болады бұл нәрсені. Адылбек өзін өзі портлатар кім жоқ көу дейді. Да, өзін өзі портлатыс жоқ, лекен өзін өзі портлатқанда да ақыр еш нәрсені хәл етмеді ғой ақыр. Там 20-ге 5 деген мен шот болып қалды ғой ақыр. Team match, let's go. Коко білән бүрді МК губернатор РА деген бала ойнап отыр. Коко, кстати, очень грамотный игроклардан болған соң. Вот, как я сказал, сразу ответил. Ана жұндай ойыншылардан болса, так что балалар біздер білен как семейне болып кетеді ақырында деп ойлаймын, потому что әкәлі-әкәлі болып кетеді, анық білемін. Потому что бұндай ойыншыларды көп керек болады біздерге. Біздердің кланға, бары кланының атаны Сондай ТДМ турнирларында финалға шығып шығып берсе біздер үшін бұның өзі кетті деп. Сосетлердің үйіне де шүкіні мехман келе қойыпты тынмай тұрып тесігі сосетлердің. МКБ губернатор. Білмеймін, бұл ойыншымызды мен бірінші көріп тұрмын. Классика турнирларында да көзіме түсмеген бұл ойыншы. Менімше таза ойыншы қосылыпты турнирларымызға. 2-1. Кстати. Бұрда отметке етіш үшін ара-арада оқ атылып тұрыш керек еді. Молодец. Шуақ. Өмірде кемеген сосетлер ағам қоңғына етмай кетті ағыр. Так, Кокодан ене екі шот көрәмісінді. Бір шот. Төртке бір шот. Зор ойын болады. Ашы зор ойнап тұрды. Балан әмәз зор ойнады, кстати. Әмәзіне рахмат ап, үшік ойыншылардың. Подкат еғейді, кстати. Подкат
qo'shib olibdi bu yerda gubernator degan bolamiz. Menimcha bu ham hech narsani hal etmaydi, потому что ko'p shot bilan yo'q. Ko'p shot bilan aldab borar deb edim, yo'q. Bu gapimni сразу to'xtatdi bu bola. Вообще отметкам бермай ойнап тұрды бұл бала. Если вдруг яқын шоп білән, я не білән ұтып қойса, бұл теманам разбирать етамыз. Кокудан екі шоп көрәміз. Коку молодец, жақсы ойнап тұрды. Өзіңкі бәрібір дейді ғой. БР кланның балалары, Бізәрдің кланның балалары, так что. Өзі нормальный зор тәтемші балалардан бір екеуі үшеуі бар планымызда. Олардың екеуінің ойынын көрдіңдер азыр, просто страх білән. Екіншісі нәшкен шустрый деген баламызсам зор ойнайды. Оның ойынын бүгін к сожалению көре алмадық. Ертең болады, ертең көрмейміз. Ертеңгіде ойнай алмайды, кстати. Кейінгі турға техническое поражение білән, соперникінің техническое поражениесі білән шықты. Шустрый. Бүгін шу мен елдар білен кәртләшмесем бұл мүді ұш. Елдар дәмәліп кланға қошы боламын ау мен. Елдарды қошмасам бұл мүді өзләмірсің кланға. Қоңыш кіста чәбізің. Өзім қоңышым шындай ойыншы кәмен білмей өген әкен бұл. Үшілік құрсыл, үшілік құрсылда не удобный мәс мәсәл, өндет ойыншы. Құрдан енді екі шөп көреміз. Ең ұдобный прицел, әнеш прицел, калиматор деп ойлама мен тұдайымға. Үшілік прицелдар, лекін, я, аслан байлар, дальнераққа үшілікті ойнайды, лекін, мәлі шындай турнирларда. Мен өзім... Ең оңайлыс әнеш точка прицелді ойлама. Бұған енді... Любой расстоянияда, мысалы, 150 метр расстоянияға изи ғет берсе болады, бұл әнеш прицел ойлама. Екі дана ұзақ точкасын есаптай тағым болсақ, 100 метрден ұзаға мәсі қарайын ашу аренаның үшінгенінші. Мөлчәп көрмәген мән, лекін ең ұзақ елінен 100 метр көріп ойнаса болады бұнда. Сәді 5 процент ойнап тұрқымына боламын, көп бұл. Вот анасында елерге, лекін, как бұл, несі бар екен бірақ. Мөлчі ойнап көрмейдім, шында елерді яқшы кен бірақ. Сәл ұзағырапта үшіп түсі ұзыр әкен. Ямағы пара арамыз. Бұнша ақыр қылай. Губернатор паткап дейді. Губернатор чекке оқшап тұрыпты дейді. Губернатор чекке оқшасыдам. Бүрден ұқан шоқ ек та бұл балада. ұқан шоқ ек бұл балада. Шут кокуда го деп яздық. Кокуда губернатор четке оқшап тұрыпты. Четке оқшағанда бәрі шот кокуда го бәрі бір. Рентгеновый зрение деген чит подозрение бар екен бұл балада, губернатор деген балада. Админдарымыз шында деп жазып отыр мына. Мындай болған білінем, по-любому. Кетті шот кокуды әлекен бәрі бір. Фарқы ұғыным. Мен не чувствую, что... Білмеймін, мен өзімі... Мен өзімі білініп тұрғы ек.
жоқ, лекин мына балада чит бар экен. Сразу бірінші подкаттың өзінде жазылған екен, бұл 22:13 сағат. Сразу подкатта сразу жазылған, подкат губернаторда деп. Молодец, админлар, красавчик. Үшін әрсен еті бар өтіп тұрғанларға. Рахмет әрмеге, ярдан өтіп тұрғанларға. Қашмасам, ақырғы ойыншылар бұлар. Ой, нормальный ұрып бөлі. Да. Ағыр ойыншылар айтан әсі сұрадым. Телеграмның зор. Көкөрда муфта бар дейді. Кстати, да, көкөрда... Көкөрда... Білдім, ағыр жақтырдан аса қойған нертен сұрады бүлінген бүлінген. Мен 4-6 ұшында ұзын болып тұрды, кокода муфта бар дейді, еті бар берің дейді. Экран запис аламыз, если что, кокоданы. Жоқ, губернатор дәкен дейді, губернатор дәкен, то есть, муфта. Ема 4 секунд и чықып кетті бұл бола. Все, тәсілім болдым деп атыр бұл бола. Red Team Victory! Рахмат ойын үшін. Коко, молодец үке. Кейінгі тұрға чықтың сен өттің. Красавчик. Шубылан тамам балалар әмеге рахмат. Сәл кәм 3 минут кәм 1 сағат болды. Бұл трансляциямыз дейміз мә. Контентіміз дейміз мә. Әмеге рахмат. Так что видео яқан болса. Подписчик етіп тұрыңлар. От души поддержки этих тургаларга, лайк басватыр галларга, колларыңыз дәрт көрмәсін дейміз ғой. Басватыр, басмай тургаларга да от души. Көріп атыр галлар, көрсеңдер болды, біздер қуанамыз сіздер. Просмотрыңызды. Көп шығамын мен онда балалар, рахмет әмеге.